ini aku membuat slime. How to make slime dari lem fox. Jadi bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah lem fox. Ini ada 2. Satu punya aku. Sabun Lifebuoy. Aku rasa daun. Aku rasa cold fresh. Oke, selanjutnya Slime activator. Slime activator. lagi apa? Alat-alat yang kalian butuhkan adalah wadah, sini dikit, Dan pengaduk. let's get started. Pertama-tama kita masukin dulu lem fox. Sedikit saja, jangan banyak-banyak, nanti habis. Aku tinggal sedikit nih. Aku mau gitu-gitu. Aku mau segini. Tuh lihat. Tutupnya mana? Cepat kita. Akumnya mau segini. Aku mau segini. Aduk, mix. Kalau sudah diaduk, kalian masukkan slime activator. Slime activator. Jangan banyak-banyak ya. Sumpah. Kira-kira aja. Lalu mix lagi. Lalu mix lagi. Mix. Yang terakhir kalian masukkan masukkan Sabun cair. Sudah, aku maunya segini sedikit sekali. Aku Ya, maunya nanti. segini. Iya. Jadi Kalau besar. kalau banyak-banyak dia keras. Iya. Dia langsung menggumpal menjadi slime. Iya. Aku berubah juga. Itu dia lengket. Aduk ya. Kurang. Aku tidak ada kurang. Aku kurang slime activator. Tidak ada kurangnya. Yang kurang slime. Sudah slime. Yang menjadi slime. Baby oil kita meletakkan ya. Supaya dia tidak lengket. Apapun tidak lengket. Ya kan? Dia nggak perlu baby oil. Iya. Tadi aku lihat yang banyak sekali sambil bersihkan tempat. Aku tadi kurang apa ya? Aku cuma bercanda. Aromanya ini Wangi. sekali. Yang ini, wow, ini yang wangi. Aku tidak wangi. Dua-duanya wangi. Aku bercanda saja lagi. Dia banyak bercanda ya. Kita bersihkan tempat dulu. Nah guys, Sudah ini guys. udah jadi. Tadi. Masukin aja. Bye bye. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye-bye. Bye-bye.